Si goɗɗo rocci ɗo, aray no moƴƴi. On huɓɓini ɗo? تفضل. بسم الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته أجمعين. قال الماتن رحمه الله، وغفر لشيخنا وللحاضرين والسامعين. باب في الوصايا والمدبر والمكاتب والمعتق وأم الولد والولاء. ويحق على من له ما يوصي فيه أن يعد وصيته، ولا وصية لوارث. والوصايا خارجة من الثلث، ويرد ما زاد عليه إلا أن يجيزه الورثة. والعتق بعينه مبدأ عليها. جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الشيخ الإمام أبو محمد عبد الله بن أبي زيد القيرواني رحمه الله: باب في الوصايا والمدبر والمكاتب والمعتق وأم الولد والولاء. Ɓaawo nde ceernooɓe ɓen gayni en jantanaade kon ko ɓe humannoo en e ngal damal yewtaynoongal fii ngeyngu e ko nanndi e ngeyngu, fii ngeyngu e ko nannditata e ngeyngu, ɓe seenii hannde ɓe humani en damal kesal humondirngal e jeyeede e maccangaaku e ñaawooje yowondirɗe e muuɗum. Ɓe maaki rahimahullah: Babun, damal yewtayngal, fil wasaya, fii ñaawooje wasiyeeji, wal mudabbari, e ɓawnaaɗo, e ñaawooje ɓawɗinaaɗo, wal mukatabi, e winndodaaɗo fii sottitagol, wal mu'taqi, e rinɗinaaɗo, wa ummil waladi, e yumma ɓiɗɗo, wal walaa'i, e kalifa. Ɓe lintii ɗoo yoga e toɓɓe ɗe ɓe ɓannginanta en ñaawooje muuɗum e ngal damal ɗoo. Ko yowondiri e wasiyeeji ɗin, aaden on, si o wasiyike, si o feƴƴini yo huunde kaari e huunde kaari waɗe e jawdi makko, maa yo ƴette e jawdi makko, waɗiree nii maa ɗun nii. Wal mudabbari, e on maccuɗo ɓawɗinaaɗo, on mo jom muuɗum, mo koohoo muuɗum wi'ata, si tawii kanko koohoojo on o feƴƴini, haray oɗa o rinɗi. Wal mukatabi, woni on wonɗo e sottaade, kanko e koohoo makko e jeyɗo mo on, ɓe halda yo o yoɓu koohoojo on embere huunde kaari, hara hino senndita e jonte maa lebbi maa duuɓi. Nde o timmini ɗun ɗon woo, haray o hettii hoore makko kanko kadi. Wal mu'taqi, e on rinɗinaaɗo, mo jeyɗo ɗun on innata rinɗinii ɗun. Wa ummil waladi, e yumma ɓiɗɗo, woni on korɗo mo jom muuɗum yiidata e muuɗum e mbaldi, haa o heɓa e makko ɓiɗɗo. Wal walaa'i e kalifa, woni on tigi si o rindinii goɗɗo, haray ko kanko jeyi kalifa makko on, ko kanko oɗa innitorta maa askinotoo e muuɗum. Ɗum ɗoo on fow, karamokooɓe rahimahullah, ɓe jantanto en ñaawooje muuɗum e ngal damal ɗoo. Ɓe fuɗɗori maakugol, "Wa yahiqqu ala man lahu ma yusi fihi an yu'idda wasiyatahu." Wa yahiqqu, hino haanani, ala man lahu ma yusi fihi, on marɗo ko o wasiyotoo e muuɗum. Wa yahiqqu, hino haani, ala e dow, man on lahu mo woodani ɗum, ma ɗum yuusi ko himo wasiyoo fiihi e nder muuɗum, an yu'idda, nde o heblata, wasiyatahu, wasiye makko on. Woni on tigi, si himo faalaa wasiyaade goɗɗum e jawdi makko, ɓaawo feƴƴinde mo, yo ɓe ƴettu ndin jawdi ɗon, ɓe nawra ndi ɗoo, maa ɗum ɗaa, haray on tigi himo haani heblude ɗum. Arii ka hadiise ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi yabitu laylatayni illa wa wasiyatuhu maktubatun indah." Wo haananaa on aaden julɗo tawayɗo himo mari goɗɗum ko o faaletee wasiyaade e muuɗum, nde o waalata jemmaaje ɗiɗi, si wanaa hara wasiyee makko on himo winndi. On tigi o winnda wasiyee makko on, ko honɗum o faalaa yo yimɓe ɓen waɗan mo ɓaawo o feƴƴinde. Ɗum ɗon non ko sadaqa mo Allaahu sakki yimɓe ɓen e ɓural e moƴƴere ko o ɓeydani ɓe ɓaawo feƴƴinde ɓe, ɗum ɗon hino ɓeyda e golleeji maɓɓe moƴƴi ɗin. Haray o wasiyee ɗoo ko tabituɗo ka Alqur'aan, no anndirɗen non, "Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mawtu in taraka khayran il wasiyya." Wonde kala non, ɗum ɗoo wanaa ko waɗɗii, no jeyaa e ko tindinta ɗum ɗon, ko ko ari e o hadiise ɗoo. Hay si tawii hino waɗɗinoo ka fuɗɗoode, sabu non innaama kutiba alaykum, kutiba ala, ɗum ɗon hino jeyaa e maandeeji waɗɗinayɗi. Kono ko ko ari e o hadiise ɗoo, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maaki kon, "Yuridu an yusiya fihi," hara on tigi himo mari wasiyee mo o faaletee wasiyaade e muuɗum. Ɗum ɗon hino tindini ko faalaaɗo woo wasiyoto, mo faalaaka wasiyotaako. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe rerɗini en e winndugol wasiyee on. On tigi o winnda, o maandina, o anndina ɗum kadi yimɓe ɓe wondema himo winndiri ni, maa ɗum o seedina goɗɗo, si o feƴƴinii dey himo faalaa yo huunde kaari, yo huunde kaari e jawdi makko ndin warre ni. Ɗum ɗon fow non wona e nder keerol tataɓal ngal. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe maakannoo Sa'ad ibnu Abi Waqaas radiyallahu anhu, ko wondema athuluthu tataɓal ngal, wonde kala non wa thuluthu kathir, tataɓal ngal ko ɗuuɗungal. Fewndo Sa'ad radiyallahu anhu nawnunoo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe seeni ndaarugol mo. Sa'adu sikki haray ko lajal makko woni ko ɓatti. O wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kanko dey himo mari jawdi buy, o alaa ko rona mo si wanaa jiwun gootun. Mbela o sakkoto tataɓe ɗiɗi jawdi makko ndin? Afa atasaddaqu bi thuluthi mali? O ƴetta tataɓe ɗen ɗiɗi, deux tiers on, o fecca jawdi ndin pecce tati, pecce ɗiɗi ɗen fow o sakkoo ɗe lutta peccun gootun. Hara ko kun ɗon o accanta ronayɓe mo ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, o woye. O wi'i kanko Sa'ad, mbela o waɗay feccere nden jooni? Feccere nden o sakkoo nde, o acca feccere nden fii ronayɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani mo kadi o woye. Kanko Sa'ad o wi'i, awa tataɓal ngal. Hara ko tataɓal ngal o sakkotoo. Si tawii o feƴƴinii ko ɗum ɗon sortetee e jawdi makko, nawree nokku goo, tataɓe ɗen ɗiɗi wontana ɓeynguure makko nden. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tabintini mo e ngal tataɓal ɗon, ɓe maaki, "Athuluthu." Na'am, ka tataɓal ɗon. Kono non, "Wa thuluthu kathir." Tataɓal ngal kadi goy hingal ɗuuɗi. Haray ɗum ɗon hino tindini wondema aaden on himo newnana wasiyagol ko ɓurata tataɓal ngal e jawdi makko. si tawii himo mari embere miliyonji 3, haray himo newnanee wasiyagol e miliyon 1 on, inna oo miliyon ɗoo jesiranee lan mo woyndu, maa ɗun soodiranee lan mo jiyaaɗo, rinɗi non, maa ɗun jonnanee lan oo miliyon ɗoo, maa ɗun feccere makko, kaariijo to, on ɗon ko o miskiino, e sugu ɗun ɗon. Haray ɗoo ko kanko woni e wasiyaade ko honɗun ɓe waɗata e ndin jawdi ɗon, embere ngal tataɓal ɗon. Sabu non no anndirɗen non, goɗɗo si o feƴƴinii, haray jawdi makko ndin o jeyaa ndi han kadi, ndi fow ndi wontanii ronayɓe ɓen. Haray kanko ko fannin himo wuuri, o jeyi jawdi makko ndin. Kono Allaahu newni nde on tigi jeyata tataɓal ngal, si tawii o wasiyike yo goɗɗun waɗe e maggal ɓaawo o feƴƴinde. Haray ko wano non woniri ka binndi meɗen e ka shari'a meɗen, ɗun ɗon on fow kadi ko e ɓural Allaahu e yurmeende makko. Karamokooɓe ɓen, ɓe maaki wondema hino haanani on tawayɗo himo mari ko o wasiyotoo nde o heblata ɗun ɗon, أن يعد وصيته. Ɗun ɗon non hino tenta si tawii haqqeeji hino fawii e dow aaden on, hara himo jogii ñamaale ɗe o ñawlii yimɓe, maa ɗun kalifuuji ko yimɓe halfini mo, himo haani winndude ɗun ɗon soono woo maandina. Si tawii woodii ko waylii e muuɗun, o heyɗintina. Woodii ko ɓe ɓeyditi e kon ko ɓe ñawlunoo mo ɗon, maa ko ɓe halfinnoo mo ɗon, o heyɗintina wasiyee on, o wurta ko wurtetee kon. Si tawii woodii ko o jonniti, maa ko o yoɓi, o heyɗintina kadi wasiyee on, o ɓangina wondema huunde kaari e huunde kaari yoɓaama, ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo tun lutti. Haray ko wano non haanirani aaden on. Si tawii tun haqqeeji hino fawii e dow makko, haray hino waɗɗii e dow makko nde o ɓanginta ɗun ɗon. Sabu non, si tawii o ɓanginaali ɗun, o feƴƴini, hara yimɓe ɓen anndaa wondema himo joganinoo woɓɓe, maa himo halfinanoo, ɗun ɗon hino waawi wontude dongal e dow makko. Sabu non, si tawii ɓen ɓe o ñawlinoo, ɓe ƴantaali, maa hara ko ɓe anndindiraa e ɓeynguureeji makko, ɓen tigi ɓe wayrindiri e makko haa neeɓi, jawle maɓɓe ɗen yeeborii ni, sabu anngal maandingol mo e seedingol mo, haray dey ñande janngo ko ko ɓe yoɓindiroyta ñande janngo ton yeeso Allaahu. E hino non, ɓangingol fow ka aduna ɗoo, muraɗ ɗin fow laɓɓinee. Si tawii o feƴƴinii himo acci ko yoɓitiree, ɓe ƴetta ɓe yoɓita, maa ɗun hino woodi waawayɓe mo ƴettande garanti, ɓen tigi ɓe yoɓana mo, haray ko ɗun ɗon ɓuri mo moƴƴande, ɗun ɗon ɓuri mo foygitanaade. Ɗun waɗi haray kala ko tawata hino fawii e dow makko, yo o ɓangin ɗun, o laɓɓina, o winnda, o seedina, fii yo taw hara fow hino laaɓi ɓaawo feƴƴingol makko. O yaadataa e dongal, o yaadataa e haqqe hay e gooto. On tuma karamokooɓe ɓen rahimahullahu ɓe maaki, "ولا وصية لوارث." ولا وصية, wasiyee non alaa, لوارث, wonande ronoowo. Ronoowo, wasiyee woodanaa mo. Woni kala on tawayɗo himo mari haqqe, himo mari geɓal e ndondi ndin, e kon ko on aaden feƴƴinɗo ɗon acci kon, haray on ɗon o tawnataake e wasiyee on. Si tawii himo acci ɓiɓɓe, o innataa ɓiɗɗo an kaariijo, miɗo wasiyii ƴettee huunde kaari e jawdi an ndin, jonnon mo, si mi feƴƴinii. Maa ɗun sonnaajo makko kaariijo, haray kala tawayɗo ko ronayɗo mo, si o feƴƴinii, on tigi o tawnataake e wasiyee on. Si tawii non wanaa ronayɗo mo, hay si tawii ko gasayɗo ronude ka lasli, wano bappa makko, e hino non bappa makko ɗon ronataa mo kanko on tigi, ɓay tun hino woodi woɓɓe goo attiiɓe bappa makko, wano ɓiɓɓe makko, ɓen ɗon si hiɓe wooda, bappa wowlataake fii muuɗun, maa ɗun kotoo makko kanko wowlataake fii muuɗun, kanko feƴƴinɗo on, ɓay tun ɓiɓɓe himo mari ɗun, haray hino sella ka o wasiyanoo ɓen ton, ɓay ɓe ronata kamɓe on e jawdi makko ndin. Kono non, kala tawayɗo hino mari geɓal e jawdi ndin, on ɗon o tawnortaake e wasiyee on. Ɓe maaki rahimahullah, "ولا وصية لوارث." En anndiino non hino jeyaa e miisaaji e ko hertani nde deftere ɗoo, e ko nde anndira, woni deftere Ar-Risala, nde tawata konnguɗi buy e mayre hino suutee e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, maa ɗun e binndi ɗin. Si ɓe inni, "وأحل الله البيع وحرم الربا," ka fuɗɗoode yewtere fii ngeyngu, maa ɗun e nder yewtere nden ɗon, hiɗen anndi ɗun ɗon ko aaya. Haray karamokooɓe rahimahullah, hiɓe reeni ngon senngo ɗon moƴƴa, hiɓe suɓa konnguɗi ka Alqur'an, maa ɗun ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wattora ɗun e binndi ɗin, hara Wanaa wondema ko haala maɓɓe kamɓe tun, bal haray ɗum ɗon hino woodi ka suuta e bindi ɗin ka Alqur'aana maa ka hadiisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, "Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqah, fala wasiyyata li warith." Allahu jonni jon haqqe kala haqqe muuɗum, haray ronoowo alaa wasiyee, o wasiyantaake goɗɗum. Allahu ka o daali to, "Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mawtu in taraka khayran il wasiyyatu lil walidayni wal aqrabina." Haray on tigi o wasiyano jinnaaɓe ɓen ɗiɗo e ɓadondiraaɓe ɓen. Jinnaaɓe ɓen ko ɓe ronayɓe. Si tawii non en ndaari oo hadiise ɗoo, wondema, "Fala wasiyyata li warithin," en annday awa haray jinnaaɓe ɓen, hay si tawii wasiyee on hino tabitanaynoo ɓe law, kono nden ñaawoore ɗon ko nde townitaande, mansuukhun. Haray jinnaaɗo woni mawɗo on tigi, yumma makko maa baaba en makko, ɓen ɗon ɓe wasiyantaake, sabu non ko ɓe ronayɓe. "Wala wasiyyata li warithin." On tuma ɓe maaki, rahimahullah, "Wal wasaya kharijatun min ath-thuluthi." Wal wasaya, wasiyeeji ɗin non, kharijatun, ko ɗi yaltayɗi, min ath-thuluthi, immorde e tataɓal ngal. Woni on tigi ko o wasiyii woo, yo ɗum ɗoo waɗire nii e jawdi makko, si o feƴƴinii, ndaarete e nder tataɓal ngal. Tataɓal jawdi makko ndin, si ndi feccama pecce tati, feccere wootere nden ɗon, kala ko heƴata e ngal tataɓal ɗon e kon ko o wasiyii, laatinte, ƴettete ɗon, laatinane wasiyee makko on. Ammaa non, si woodii goɗɗum ko ɓeyditii ɗon, kanko himo acci miliyon 3, en innii ko miliyon 1 on woni ko o waawata wasiyaade e nder muuɗum. O wasiyike ko ɓuri miliyon 1. O wasiyike yo otowal soode, tawa non otowal ngal ko ngal miliyon 2. Haray on wasiyee ɗon o laatintaake si wanaa dey hara ko ronayɓe ɓen anniyii ɓe okki kon ko ɓeyditii ɗon, no karamokooɓe ɓen ɓanginirta nii yeeso seeɗa. Haray ɓe maakii ɗoo wondema wasiyeeji ɗin kharijatun ko yaltayɗi mina thuluthi immorde e tataɓal ngal, ko ɗon ɗi ƴettetee. Wa yuraddu, ruttee, ma zaada alayhi, ko ɓeydi e dow tataɓal ngal, ɗum ɗon on ruttee, hara yaltinaaka e ko lutti kon e jawdi ndin. Illa si wanaa an yujizahu, nde daginta ɗum, nde newnata ɗum, alwarasatu, ronayɓe ɓen, sabu non ko jawdi maɓɓe, ko kamɓe jeyi. Si tawii oo ɗaa o feƴƴinii, haray ko jawdi maɓɓe woni ko o acci, ko si tawii ɓe newnii yo o waɗane ɓuri ko o wasiyinoo kon, ɓay tun ɗum ɗon kadi hino feƴƴi tataɓal ngal, ko si tawii ɓe newnii, si ɗum ɗon on laatora non, si wonaa ɗum, ko e nder tataɓal ngal woni ko wasiyee makko on hannetee. Haray non tataɓal ngal, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non, hino ɗuuɗi. Aaden on si tawii himo acci ɓeynguure buy, yo o ndaaru ko honno o acciranta ɓe kamɓe kadi goɗɗum e jawdi makko ndin, hara wanaa yo o ƴettu jawdi ndin fow, o wasiyoo ndi sadakaaji, o accirani ɓeynguure makko nden. Ɗum woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki to, "Innaka an tada'a warathataka aghniya khayrun min an tada'ahum 'alatan yatakaffafuna an-nas." Nde accata ronayɓe ma ɓen, an tadara warathataka aghniya, nde accata ɓe hara ko ɓe alɗuɓe, ko ɓe marɓe goɗɗum, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, edii nde accata ɓe ko ɓe alaa goɗɗum, ko ɓe waasiɗuɓe, yowitotooɓe e yimɓe ɓen, hara hiɓe toroo, hiɓe lanndoo yimɓe ɓen. Ɗum waɗi aaden on si tawii himo mari jawdi, wata o wasiyo ko tawata ɗum ɗon si ƴettaama e jawdi makko ndin, ronayɓe mo ɓen, ɓe heɓata fayda ko ɓe wallitora. Ɗum woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wasiyii. Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, kanko o wi'ayno wurin, o welaama ko Allahu welanaa hoore muuɗum kon e ko o welanaa Nelaaɗo makko on kon. "Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu wa lirrasuli." Haray jowaɓal ngal, o inna kanko, ɗum ɗo yonii mo ka wasiyee. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma kadi wi'ayno, "Law anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth." Si tawno yimɓe ɓen ɗuytayno e thuluthu on, e tataɓal ngal, sabu non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Wa thuluthu kathir." Tataɓal hino ɗuuɗi. Si tawno non yimɓe ɓen ɗuytii ɗon seeɗa, haray ko ɗon ɓurta hawrande ronayɓe ɓen, fii wata ɓe wonu yimɓe ɓe alaa goɗɗum, e hino non oo ɗaa ko marnooɗo, o yahi, o ƴetti kadi jawdi makko ndin, o sennditani hedditiiɓe ɓen, o acciri nii ɓeynguure makko nden. Ɓe maaki rahimahullah, "Wal itqu bi aynihi mubadda'un alayha." Wal itqu, rinɗugol ngol, maa rinɗingol ngol, bi aynihi, kañun tigi, mubadda'un, ko fuɗɗortee ɗun, alayha, e dow wasiyeeji ɗin. On tigi himo wasiyii piiji buy, hino jeyaa e ko o wasiyorii kon rinɗingol goɗɗo. O inna, si o feƴƴinii, yo ɓe ƴettu e jawdi makko ndin, ɓe soodoya jiyaaɗo kaariijo, ɓe rinɗina mo. Mo anndi ka jiyaaɗo woni, o inna yo ɓe soodoy on jiyaaɗo ɗon, ɓe rinɗina mo. Haray ndaarete e tataɓal ngal, kon ko o wasiyii fow, himo wasiyinoo kadi e woyndu ja seɗa e kaariijo, haray ɗun ɗon on fow si ndaaraama, ko rinɗingol ngol woni ko attortee. Wal itqu bi aynihi, ɓay tun e hino, himo toɗɗii, himo ɓangini kon ko o faalaa yo o rinɗinane ɗon, on mo o faalaa yo o rinɗinane ɗon, haray ko ɗun ɗon woni ko attortee. Sabu non, te alayha, e dow wasiyeeji luttuɗi ɗin. Foti non, no ɓe wi'irta non, on tigi, o rinɗin jiyaaɗo goɗɗo goo, maa ɗun hara ko jiyaaɗo makko tigi, o wasiyii yo ɓe rinɗin, haray ɗun ɗon on fow ko ko fuɗɗortee e nder tataɓal makko ngal. Ɓe wi'i on tuma, "Wal mudabbaru fi sihhati mubadda'un ala ma fil maradi min itqin wa ghayrihi." Wal mudabbaru, ɓawɗinaaɗo, fi sihhati, ka cellal, mubadda'un, ko fuɗɗorteeɗo kanko kadi, o adinee ala, e dow, ma fil maradi, kon ko woni e nawnaare, wasiyeeji ɗi o wasiyii ɗen ka nawnaare makko, min itqin, immorde e rinɗingol, wa ghayrihi, e ko wonaa rinɗingol. Woni aaden on, si tawii himo ɓawɗini maccuɗo, himo mari jiyaaɗo, o inni o jiyaaɗo ɗoo, si o feƴƴinii, haray o rinɗi, haray on jiyaaɗo ɗon ko kanko innetee ɓawɗinaaɗo, woni rinɗoowo ɓaawo koohoo makko feƴƴinde. Haray on ɗon non, si tawii fewndo o wi'aynoo ɗun kanko koohoojo on, hari himo selli, o nawna, ɓe maaki, haray on wasiyee ɗon ko o adintiyeeɗo kanko kadi e dow goɗɗun goo ko o wasiyii e alhaali nawnaare makko nden. Hara himo wasiyinoo oo ɗoo wondema o rinɗay si o feƴƴinii, kanko koohoojo on. Yehi haa o nawni, o wasiyike haray yo huunde kaari kadi ƴettee jawdi makko ndin e tataɓal ngal waɗee ɗun ɗoo, maa ɗun waɗee ɗun ɗaa. Si tawii o feƴƴinii, haray ko oo wasiyee mo o wasiyinoo ɗaa, telliten ka rinɗugol, ko on ɗon ardintee e dow ɗin wasiyeeji ɓeyditiiɗi ɗon fewndo o nawni. Ɗun ɗoo kadi anndinay en wondema shari'a hino rerɗi moƴƴa no yimɓe ɓen rinɗira, no maccangaaku iwira, no aaden on ɓortora ngol ɓoggol ɗon. Ɗun waɗi, si tawii ɓe maakani en ɗoo wondema wasiyee fii rinɗingol goɗɗo hino ardina e dow wasiyeeji luttuɗi ɗin, aaden on kadi, si o fodanooma wondema si koohoo makko feƴƴinii tun o rinɗay, ɗun ɗon kadi hino ardinee e dow wasiyeeji ko oɗa wasiyotoo fewndo o nawni. Ɓe maaki rahimahullah, "Wa ala ma farrata fihi min az-zakati." Woni, "Wal mudabbaru fi sihhati mubadda'un aydan ala ma farrata fihi min az-zakati." Himo fuɗɗoree kadi, kanko on ɓawɗinaaɗo e alhaali cellal ɓawɗinɗo mo on, kanko kadi himo fuɗɗoree, himo adinee, himo attoree e dow ma farrata, kon ko on feƴƴinɗo raɓɓinɗininoo, fiihi, e muuɗum, min az-zakati, immorde e zakka. Si tawii himo marnoo zakkaaji ɗi o haani yaltinde, zakkaaji waɗɗiiɗi e dow makko, e dow jawdi makko ndin, si tawii non o feƴƴinii hara o raɓɓinɗinino gaa e yaltingol ɗin zakkaaji ɗon, karamokooɓe rahimahullahu ɓe maaki, haray ko on mo o ɓawɗinnoo fewndo o selli, ko on ɗon ardintee rinɗugol makko, ɓay kanko kadi haray ko e jumlatul wasaya o tawnetee, e nder ɗin wasiyeeji o tawnetee, haray ko rinɗugol on ɗon immorde e ngal tataɓal ɗon, haray ko ɗum ɗon ardintee. Si tawii non luttii e tataɓal ngal, ko yoɓitanee zakka makko on awa, kono si wonaa ɗon, haray o yaadii e haqqe miskinɓe ɓe o jonnaano zakka muuɗum. Taskoɗen ɗoo fota non e ko ko ɓe maaki ɗoo rahimahullah, wa ala ma farrata fihi. E kon ko o raɓɓinɗini, kon ko o welsindinino e nder zakka makko on gaa e muuɗum. Amma non aaden on, si zakka on waɗɗike e jawdi makko ndin, ko hande hitaande nden timmi e dow jawdi makko ndin. O woni e regilgol ɗum, e nder muuɗum o feƴƴini, adii o gaynude regilde, adii janngo tawa o feƴƴini, on ɗoo wanaa o raɓɓinɗiniiɗo. Haray ndin jawdi makko ɗon, zakka on o yaltinte, adii goɗɗun goo ndaareede. Sabu ɗun zakka on ɗon, o tawete e ɲamaale ɗen. Fa daynullahi ahaqqu bil qada'i. Ɗun ɗon ko ɲamaande waɗɗiinde e dow makko yoɓugol, haray ronayɓe ɓen ɓe memataa ɗon goɗɗun haa on zakka ɗon yaltinee taho. Wanaa o raɓɓinɗiniiɗo. Ammaa non tawaynooɗo o welsindi kanko, o raɓɓinɗini, kanko tigi tewinoo yaltinaali zakka on, haray kon ko o raɓɓinɗinii ɗon hino jokka mo. Si tawii tun himo wasiyinoo goɗɗun goo, maa ɗun himo ɓawɗinnoo goɗɗo goo, o rinɗay si o feƴƴinii, haray ko ɗun ɗon attetee yaltineede zakka on non, si wanaa hara dey ronayɓe ɓen ɓe yurma mo, ɓe inna wonde kala tataɓal ngal lanni, kono ƴetten tun e jawdi ndin enen anniyanoɗen mo, yaltinen zakkaaji ɗi o raɓɓinɗininoo gaa e muɗun ɗin. Si tawii dey ɓe yurmoraama non, awa, haray alhamdulillah, ɓe jaaraama. Kono si wanaa ɗun, no karamoko ɓen ɓanginiri ɗoo nii, wanaa ɗun ɗoo woni priorité on, wanaa ɗun ɗon ardinte e dow ko lutti kon. Haray ko wattangol yila moƴƴa, neɗɗo on wata o welsindo gaa e ɗii haqqeeji. Kono haqqeeji miskinɓe, on tigi si o yaari ka laahara makko, wondude e zakkaaji ɗi o yaltinaano, sabu raɓɓinɗinaare makko e welsindaare makko, haray dey ɗun ɗon moƴƴaali. Yo on tigi watta yila, o hittina adii ɲalaande nde zakka on waɗɗotoo nden hewtude, hara o limii jawdi makko ndin, o anndii ko ɗun ɗoo waɗɗii e dow makko yaltingol. O anndii kadi ɓe o jonnata ɓen. Hara nde o timmini nden ɲalaande ɗoo woo, himo ƴettude jonna maa o humpondira e ɓen tigi, hiɗon mari ɗoo huunde kaari ko hendotoɗon embere huunde kaari, ɓe anndondira e dow muuɗum. Ammaa o wona ɗon e saatagol, mi accay haa nduu lewru ɗoo, mi accay haa ka suumayee, on tigi non lajal tawa mo e muuɗum, haray dey moƴƴaali. Allaahu dandu ronayɓe ɓen salaade mo yoɓande on zakka ɗon, si wonaa ɗun dey haray ɲande janngo himo mari ko o regiloyta kanko e ɓen miskinɓe ɓe o tottaano haqqeeji muuɗum. Ɓe maaki rahimahullah, wa ala ma farrata fihi min az-zakati fa awsa bihi, o wasiyii ɗun. On tigi himo raɓɓinɗininoo gaa e yaltingol zakka on, hewta non ka o feƴƴinta, o inna zakka huunde kaari e huunde kaari hino waɗɗii e dow makko, haray ɗun ɗon kadi yo ɓe yaltinoran mo ɗun tigi. Ɓe maaki, ndaarete tawo teliren ka rinɗingol ɗa, e teliren ka ɓawɗingol on maccuɗo ɓawɗinaaɗo. Haray ko ɓen ɗon fow ardinte taho, si tawii non goɗɗun goo e ko woni e wasiyaade e ɗii zakkaaji welsindanooɗi gaa e muuɗum ndaareede. Ɓe maaki, rahimahullah, fa inna dhalika, sabu non ɗun ɗon woni kon ko o raɓɓinɗininoo gaa e muuɗum, teliren ka zakka, fii thuluthihi, ka tataɓal jawdi makko iwata, mubadda'un, haray ɗun ɗon kadi hino fuɗɗoree alal wasaya, e dow ɗin wasiyeeji luttuɗi. Ammaa non si o wasiyaaki, haray ɗun ɗon yaltintaake e tataɓal ngal no faamortani e maaku maɓɓe on, rahimahullah. Fa awsa bihi fa inna dhalika fi thuluthihi. Awa on tigi yo watta yila, o annda haqqeeji ɗin, o annda ko honno o ɓortondirirta e majji, adii o hewtude e saa'i mo o waawata yiltitaade e muuɗum. On tuma rahimahullah, ɓe maaki, wa mudabbaru sihhati mubadda'un alayhi. Wa mudabbaru sihhati, on ɓawɗinaaɗo fewndo cellal koohoojo ɓawɗinɗo on, mubadda'un, ko fuɗɗoraaɗo, alayhi, e dow makko, kanko on zakka raɓɓinɗinanooɗo gaa e muuɗum ɗon. Haray ɗun ɗoo ɓe maakanino en ɗun ɓaawo ɗoo seeɗa, kono ko tentingol tun woni ko ɓe fillitori ɗun ɗoo. Sabu non ɓe maakani en, wal mudabbaru fi sihhati mubadda'un ala ma fil maradi wa ala ma farrata fihi min az-zakati. On tuma ɓe maakiti kadi, wa mudabbaru sihhati mubadda'un alayhi. Woni kanko attorte e dow kon ko raɓɓinɗina gaa e muuɗum teliren ka zakkaaji. On tuma ɓe maaki rahimahullah, wa idha daqa ath-thuluthu tahassa ahlu al-wasaya allati la tabdi'ata fiha. Wa idha daqa, si tawii faaɗi, maa ɗun si ɓitti, wa idha daqa ath-thuluthu, tataɓal ngal, si ngal ɓittanii wasiyeeji ɗin. Woni kanko, o wasiyike ɗun ɗoo e ɗun ɗaa e ɗun to, piiji buy o wasiyike yo ƴette e ngal tataɓal ɗon. Jooni non, tawaama ɗun ɗon fow heƴataa e tataɓal ngal. Tataɓal ngal waawataa hunnude ɗun ɗon on fow. Ɓe maaki ko honno wonirta? Haray tahassa, lankondiray, ahlul wasaya, jeyɓe wasiyeeji ɗin. Woni ɓe ɗuytindiranay. Ndaarete mo kala ko honno ɗuytirantee seeɗa e ko wasiyananoo kon. Oo ɗoo himo wasiyananoo guluuji 10, oo ɗaa guluuji 5, oo ɗaa guluuji 20. Jooni ndaarete ko honno ɗun ɗon on fow regilirtee haa mo kala ɗuytanee seeɗa. Haray ko ɗun ɗoo woni lankondirgol ngol e ndee toɓɓere ɗoo. Tahaasso ahlul wasaaya. Haray non ko homɓe woni ɓen lankondirayɓe? Homɓe woni ɓen ɗuytindiranteeɓe? Wo ko ɓen joomiraaɓe wasiyeeji tawayɗi, allati laa tabdi'ata fiiha, fuɗɗorgol alaa e majje. En innaali haray ko oo ɗoo attortee. Haray non en anndii awa ka rinɗingol ɗaa e ka ɓawɗinaa ɗoo, ɓen ɗon ɓe naatataa ɗoo. Ɓen ɗon fii maɓɓe regilte taho si goɗɗun goo ndaare. Amma wasiyeeji luttuɗi ɗin, si tawii yimɓe wasiyanaaɓe ɓen, mo kala e maɓɓe waawataa henndaade maa heɓude embere ko wasiyanaa kon tigi, haray ɓen ɗon ɓe ndaaray ko honno ɓe ɗuytindiranta, ko honno ɓe muññondiranta e cenɗe, haa mo kala e maɓɓe heɓa seeɗa, haa mo kala e maɓɓe ndaarane embere ko gasata e henndaade kon, immorde e ko accaa kon ɓaawo ɓe regilde. Haray non en innataa mo guluuji 5 on, o ɗuytante feccere, o mo guluuji 10 ɗaa, kanko o ɗuytane kanko kadi guluuji 7 e feccere. Hara mo kala e maɓɓe yo henndo guluuji 2 e feccere. O woye, haray ɗon mo guluuji 10 on, o ɓuray mo guluuji 5 on ka hendagol. Sabu non wasiyee makko on ɓuri toowude. Haray ɗon ɓe ndaaray ko honno ɓe regilirta, wano ɓe warrata non ka faraa'id, e ɗin masaa'ilji ɗen lande ɗe ɓe innata e muɗum al-awlu. Awa, ko ɗum woni ko ɓe anndini en ɗoo, teliren ka tataɓal si tawii ngal ɓittanii wasiyanaaɓe ɓen. On tuma ɓe maaki rahimahullah, "وللرجل الرجوع عن وصيته من عتق وغيره." وللرجل, hino woodani non gorko on, hino woodani aaden on, woni on wasiyinooɗo, الرجوع, yiltitagol, عن وصيته, gaa e wasiyee makko on, من عتق, immorde e rinɗingol, وغيره, maa ko wonaa ɗum. Himo wasiyinoo kaariijo yo rinɗine immorde e tataɓal makko ngal si o feƴƴinii. Adii o feƴƴinde, o inna hay si tawii ɓe rinɗinaali on ɗon, han kadi wata ɓe ƴettu e jawdi makko ndin fii rinɗingol on ɗon. Haray ɗum ɗon ko haqqe makko non. Fii honɗun? Sabu non, الوصية عقد جائز غير لازم. Wanaa farilla, wanaa aqdu woni piɓal waɗɗiingal, tawayngal, si tawii ngal laatike tun, ko bee ɗum ɗon on laatoo waawataa ko firteede. العقد اللازم ko kon ko tawata si humaama tun firtotaako, si wanaa dey hara ko kamɓe humuɓe ɓen e haldi yo firte. Wano yeeyugol ngol. Si tawii yimɓe ɗiɗo yeeyindirii huunde, mi yeeyii oo ɗoo deftere, mi waynondiri, o artoyta o inna awa jooni mi firti, jonnitan mbuuɗi an ɗin. Haray woni عقد لازم. Amma العقد الجائز ko kon ko tawata aaden on himo waawi yiltitaade e muɗum. Wano o wasiyee ɗoo, on tigi o wasiyike yo huunde kaari ƴette waɗee huunde kaari, maa jonnee kaariijo. On tuma non o inni, jooni accee ɗum ɗon ɗon, mi yiltitike gaa e kon ko mi wasiyinoo ɗon. Ɓe maaki, hino daganii mo nde o warrata non. من عتق, foti non ko rinɗingol woni ko o wasiyinoo, وغيره, maa ɗum wonaa rinɗingol. O inna tun ƴettee guluuji 10 maa wuluure, jonnon kaariijo e jawdi ndin, si tawii o feƴƴinii. Haray kanko wasiyiiɗo on, si o feƴƴinii, ɗum ɗon ƴettete e mbuuɗi ɗin e tataɓal ngal jonnee oɗa. Kono non si o yiltitike, adii o feƴƴinde, haray hino daganii mo, hino woodani mo, himo newnanaa yiltitagol ngol. On tuma ɓe maaki, rahimahullah, والتدبير, ɓe jantaninoke en ɓaawo ɗoo seeɗa, والمدبر في الصحة، ومدبر الصحة, ko honɗun no woni on ɓawɗinaaɗo, maa ɗun ko honɗun woni ngol ɓawɗingol? Ɓe maaki, والتدبير, ko woni ɓawɗingol, أن يقول الرجل, ko nde aaden on wi'anta, لعبده, maccuɗo makko on, jiyaaɗo makko on, o wi'a mo, أنت, an, مدبر, ko a ɓawɗinaaɗo, o gollitira konngol ngol. Hara hino annda ngol konngol ɗoo, ko ngol firti, ko a ɓawɗinaaɗo. Maa ɗun o wi'a mo, أو, maa ɗun, أنت, an, حر, ko a dimo, عن دبر مني, ɓaawo an. Woni, si mi yawtii, haray ko a dimo. Si kanko kohoojo on o feƴƴini, haray oɗa ko o dimo, o rinɗi. Haray ko ɗum ɗoo woni ɓawɗingol ngol ɓe firtani en ɗoo. Ɓe maaki, rahimahullah, summa, refti non, laa yajuuzu lahu bay'uhu. Dagantaako mo yeeyugol on ɓawɗinaaɗo ɗon. On maccuɗo mo o inni, si o feƴƴinii kanko koohoojo on, haray o wontii dimo, dagantaako mo yeeyugol on maccuɗo makko ɗon hankadi. Laa yajuuzu lahu bay'uhu. Fii honɗun? Sabu non, si tawii o yeeyii mo, sooduɗo mo on, kañun ɓawɗinaali mo, rinɗinaali mo, haray kon ko o wi'unooɗaa bonti, haray ɗon on ko bee o tabintina ko o wi'i kon, o jogoo mo ɗon, o gollina mo si mo faalaa, kono non o yeeyitataa mo. Si wanaa dey hara o rinɗin mo, maa ɗun hara wonɗo mo e sooditude on, sooday mo tun rinɗina mo. Si tawi wonirii non, awa. Wonɗo mo e sooditude on kadi, si inni, awa an hiɗa ɓawɗinnoo mo, si a feƴƴinii haray o rinɗi, jooni ɗun ɗon min mi fawtanto en ɗun. Haray jooni min si tawi mi feƴƴini, ɗun ɗon kadi gasirtaa non. Sabu non, anndaaka mbela kamɓe ɗiɗo ɓe feppay ka feƴƴingol. Ko ñalaande wootere ɓe feƴƴinta, oɗa o rinɗa, kaa ko hombo e maɓɓe attotoo? Attiiɗo mo jeyde on, si feƴƴini, hara oɗa kañun balɗe ɗen hino hoddira no juuti. Awa jiyaaɗo on o wonta e ɗon tun kanko. Hara non o heɓayno ɗa avantage. Haray ko ɗun waɗi, sugu ɗun ɗon on kadi gasirtaa non. Si tawii soodayɗo mo on, sooday mo tun rinɗina, haray ɗon hino foygiti, hino newne. Amma non, nde o yeeyata mo goɗɗo goo, yo on tigi jogo mo, o wontana mo maccuɗo, ɗun ɗon on dagortaa non. Al-Imaamu Maalik rahimahullah hino jeyaa e ko ɓe tuuginori e oo mas'ala ɗoo, amalu ahlil Madina. Ɓe maaki, الأمر المجتمع عليه عندنا في المدبر أن صاحبه لا يبيعه ولا يحوله عن موضعه الذي وضعه فيه. Huunde nde mi tawi yimɓe Madiina ɓen hiɓe mooɓondiri e dow mayre, ko yowondiri e oo ɓawɗinaaɗo, ko wondema o yeeyataake. O yeeyataake, o sottintaake kadi, o eggintaake, o nawree nokku goo. Haray on ɗon o wonday ɗon e koohoo makko, e jeyɗo mo on, haa nde on ɗon feƴƴini woo, o hetta hoore makko. Ɓe maaki rahimahullah, وله خدمته، وله, hino woodani mo non, خدمته, gollangol mo, maa ɗun gollingol mo. Woni kanko koohoojo on, hino ɗun nanndintini oo ɗoo e wasiyya, ɓay wasiyee, koohoojo on innay, si o feƴƴinii yo ɗun ɗoo ƴette e jawdi makko, warree ni. Oo ɗoo kanko kadi, o innu si o feƴƴinii, haray o rinɗi. Kanko koohoojo on si o feƴƴinii, haray oo ɗoo maccuɗo makko o rinɗi. Haray kañun e wasiyee on ɗon ko damal gootal ngal. Ɗun waɗi si ɓe inni, haray ka tataɓal ngal wi'aa ɗon, wasiyeeji ɗin ka ƴettetee ɗon e ngal tataɓal, ko ɗon kadi oo ɓawɗinaaɗo ɗoo fii muuɗun ndaaretee ƴettee. Ɓe maaki, rahimahullah, والمعتق إلى أجل من رأس ماله. Amma non on rinɗinaaɗo haa e lajal, woni on happanaaɗo dumunne, si o hewtii e makko haray o rinɗi, innaaka ko haa koohoojo makko on feƴƴina, ɓe inni on ɗon ko e hoore jawdi ndin. والمعتق, on rinɗinaaɗo, إلى أجل, faade e lajal, من رأس, ko immorde e hoore, ماله, jawdi makko ndin, kanko koohoojo on ƴettetee. Haray on ɗon wanaa o wasiyee, sabu non o happana lajal, innaaka ko si oɗa feƴƴinii, bal o happana saa'i, on saa'i ɗon hino waawi tawde koohoojo on e ngurndan. Haray kanko on ɗon ko o ndaaretee ko e jawdi koohoojo on tigi, ko ɗon woni ko fii makko ndaaretee, wanaa ka tataɓal ɗaa. Tataɓal ngal ko wasiyeeji ɗin e ko nannditata e wasiyeeji ɗin ka damal, amma oo ɗoo ko e jawdi makko ndin tigi, luttundi ndin ko ɗon fii makko e coggu makko ƴettetee. والله تعالى أعلم. En haray ɗoo hannde, inchallah. Hay darsu aroowo on naaten e ñaawooje al-mukatabu. Oui.